Alhamdulillah, di pertemuan yang telah lewat kita membahas tentang salah satu daripada syarat-syarat mengqasar salat. Jadi semalam syarat mengqasar sembahyang itu ada tujuh syarat. Yang pertama semalam yaitu adalah ayyakuna safaruhu marhalatain. Bahwasanya musafirnya orang tersebut dua marhalah. Dua marhalah 83 kilometer atau lebih. Nah, jadi kalaunya musafirnya tujuannya dari kota inya berangkat sampai ke kota tujuannya tadi lebih daripada 83 kilometer, maka boleh bagi orang tersebut inya mengqasar salatnya. Artinya yang asalnya empat rakaat dijadiakan dua rakaat. Boleh. ثم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبكم في الدارين آمين إلى أن قال وأن يكون مباحا والعلم بجواز القصر ونية القصر عند الإحرام وأن تكون الصلاة رباعية ودوام السفر إلى تمامها وألا يقتدي بمتم في جزء من صلاته. Kemudian ujar sidin, syarat yang kedua daripada syarat kita boleh mengqasar salat yaitu wa ayyakuna mubahan, dan bahwasanya musafir orang tersebut harus mubah. Jadi orang yang musafir itu ada yang musafirnya mubah. Mubah itu harus hukumnya. Boleh-boleh aja. Contohnya kayak apa? Contoh orang yang musafir mubah, contoh orang yang bejualan. Aku, jar sidin, handak ke Banjar, Bapak, maambil barang. Handak maambil barang. Gasan apa? Gasan bejualan di toko. Ini musafirnya mubah. Maka boleh orang nang kaini mengqasar salatnya. Misal singgah di Kapuas atau singgah di Pulang Pisau taksinya, lalu sembahyangan di situ, boleh sembahyang dua rakaat, dua rakaat. Ini kalau musafirnya mubah. Ada yang musafirnya wajib. Contoh kayak apa? Contoh orang yang tulak haji atau orang yang handak bayar hutang. Kan bayar hutang hukumnya wajib. Nah, lalu kita nih handak bayar hutang. Di mana yang ampun duit? Oh, ampun duit orangnya di Banjar sana atau di kampung sana. Handak ditransfer, kadada, misalnya sidin beisi duit. Kadada beisi ATM. Mau kada mau, ujar sidin, selajur labuh. Lalu tulaknya tadi tujuan membayar hutang. Nah, maka musafirnya itu wajib. Boleh bagi orang ini mengqasar. Ada jua musafir yang sunnah. Kayapa? Contoh handak silaturahim atau handak ziarah ke kubur-kubur orang-orang saleh, handak baelang wadah wali-wali, wadah habaib-habaib, atau handak maelangi keluarga. Ini musafirnya sunnah. Ada yang musafirnya haram. Bapak tulak ke Banjar, aku, jar sidin, tulak ke Banjar handak main binian, misal, atau handak bapacaran. Amunnya di Palangka-Palangka sini aja ketahuan bini kena, ujar sidin. Jadi maambil nang jauh-jauh ke Banjar sana. Ya nah, alasan tulak sebulan sekali. Sekalinya apa? Sekalinya bepacaran. Bepacaran apa? Handak bezina misal, atau handak nukar mabuk-mabukan, handak gasan minum-minuman, gasan obat-obatan yang terlarang. Nah, maka ini tujuannya haram. Nah, maka ujar sidin di sini wa ayyakuna mubahan, dan bahwasanya musafir orang tersebut harus dalam keadaan mubah atau sunnah atau wajib. Tapi kalau musafirnya haram karena maksiat, kada boleh. Atau musafirnya makruh ada jua. Kiapa musafir yang makruh? Seperti orang yang bajualan, jualan gasan kematian, jualan kain kafan, bajualan pokoknya alat-alat gasan kematian. Kenapa jadi makruh? Karena orang yang bajualan ngitu, inya baharap orang mati setiap hari. Amunnya kada mati, orang kada payu, jarnya, ampun aku. Jadinya tujuannya bajualan, misal bajualan ngitu aja, perlengkapan kematian, misal. Nah, ini makruh bilanya musafirnya gasan menukar alat-alatnya tadi. Makanya biasa orang-orang itu kalaunya Tulak jauh-jauh supaya kawa mengqasar, ujar sidin. Misal tujuannya ke mana? Handak ke Ujung Pandaran. Bapa di Ujung Pandaran, handak ke pantai banar ai. Kalu pang ziarah kada, kan pantai di sini, ziarahnya ke sana lagi masuk ke dalam, jauh, ujar sidin. Kami handak ke pantai banar ai. Di pantai itu bapa melihati orang mandi, macam-macam ai. Oh, ini kira-kira maksiat kada lah? Bilanya pacang maksiat berarti kada kawa mengqasar aku, jar sidin. Amun kaya itu salajur gin ziarah, jar sidin. Tujuan bapa ke Ujung Pandaran, ziarah ke kubur. Ziarah wali, misal. Lalu tulaknya tadi ziarah wali, buliknya singgah. Bolehlah mengqasar? Boleh. Kenapa? Karena tujuannya tadi ziarah. Karena menggawi yang sunnah. Nah, jadi di sini ujar sidin, wa ay yakuna safaruhu mubahan wal muradu bis safaril mubah ay ba'ithahu, yakni tujuannya. Niatnya keluar tadi itu apa? Niatnya keluar handak menggawi sesuatu yang sunnah. Apa sunnah? Silaturahim misal. Bapa bulik kampung kadada ai tujuan, cuma handak maelangi keluarga banar ai di sana. Berapa hari? 3 hari, ujar sidin, aku berdiam di kampung. Hari tulak hari Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu aku bulik. Boleh mengqasar? Boleh. Bahkan selama pian di kampung, boleh pian mengqasar. Orang sembahyang duhur, asar, pian sembahyang duhur, waktu duhur qasar jamak langsung. Cuma jangan, kena ada syaratnya lagi, jangan meumpati orang yang sempurna. Walhasil, anna rukhas muta'alliqah bis safari tawil arba'ah. Jadi sini ujar sidin, rukhsah atau keringanan gasan orang yang musafir yang panjang. Musafir yang panjang di sini yang perjalanannya dua marhalah atau lebih, itu boleh empat macam. Yang pertama, boleh mengqasar sembahyang. Ingat, artinya mengqasar tadi yang asalnya empat jadi dua. Wal fitr, boleh jua bebuka. Misal bulan puasa, mulai Palangka handak ke Banjar, tujuannya apa? Nah, ini dilihat dulu tujuannya. Oh, tujuannya aku handak ke Banjar ini handak buka bersama, silaturahim lawan kekawanan. Maka silaturahim kan safar yang boleh tadi. Maka boleh sidin misal di tangah jalan mabuk. Ujar sidin, kada kawa ditarusakan kini aku puasa. Mau kada mau minum obat. Nah, maka boleh orang ini bebuka di tangah jalan. Ada izinnya, ada keringanan gasan orang yang musafir tadi. Wal mashu alal khuffain thalathan, dan menyapu atas dua khuf thalathan. Ini orang yang musafir, musafir yang perjalanannya panjang, yang lebih dua marhalah atau lebih, boleh sidin waktu beudu, misal sidin memakai khuf. Ada rasanya ulun semalam bawa khuf ke sini lah. Hah? Ada kalo lah, waktu pembahasan masalah wudu. Jadi khuf itu dipakai sidin, maka orang yang musafir kalau memakai khuf, selama inya memakai khuf tadi ada rukhsahnya, ada izinnya. Boleh sidin waktu beudu, pas giliran membasuh batis kada dibasuh. Batis itu cuma disapu. Cuma lain batisnya, khufnya yang disapu bagian atas. Disapu bagian atasnya. Nah, ini boleh orang yang musafir yang perjalanan panjang tadi, yang apa, dua marhalah atau lebih. Izin yang selanjutnya, wal jam'u, dan boleh menjama sembahyang. Nah, ini kalau perjalanannya perjalanan yang panjang. Wal muta'alliqah bisafaril qasir, dan yang berhubungan dengan musafir yang pendek. Musafir yang pendek itu misal dari Palangka ke Jabirin aja. Kada sampai 83 kilometer. Atau dari Palangka inggan Kasongan aja. Mulai sini atau inggan Tangkiling. Tangkiling masuk Palangka masih lah? Masih lah. Masih, tapi sudah keluar dari perbatasan Tangkiling itu. Seandainya pian mulai sini handak ke Ujung Pandaran, berangkat jam 10.30 misal, berangkat 10.30, sakalinya sampai Tangkiling sudah. Nah, lalu sampai Tangkiling masuk waktu zuhur, lalu singgah di masjid yang di parak pom bensin tuh, lalu sembahyang pian, sembahyang menjamak mengqasar, maka boleh. Kenapa? Karena Sudah melewati batas anunya, perbatasan kota. Dan melewat, dan habis sudah rumah-rumah yang di Palangka nih, rumah orang di Palangka nih habis sudah, melewati hutan-hutan dulu. Hanyar kena pulang ada rumah pulang. Nah, maka boleh mengqasar dan menjama di situ. Nah, misal ini inggan mana tu lah sambatannya, sebelum Kasongan situ, antara Tangkiling lawan Kasongan, ya, yang jalannya lurus saja itu nah. Apa itu namanya? Bukit Batu lah. Nah, ya, Bukit Batu. Sampai situ, maka di sini orang yang musafir yang pendek ini, ini kan pendek musafirnya, kada panjang, kada sampai 83 kilometer. Boleh tarkul Jum'ah, meninggalakan sembahyang Jumat. Begitu pula orang yang musafir yang jauh, boleh. Misal sidin berangkat hari apa? Berangkat hari Kamis. Sakalinya sampai Banjar, keuyuhan, guring sidin mulai bisukan, bangun jam 1 siang atau jam 2. Ujar sidin, bulikan sudah orang ini pada Jumat. Maka boleh sidin kada bejumat, kada berdosa. Kenapa? Karena sidin musafir. Nah, tapi di sini catatan, musafir hari Jumat memang boleh kada bejumat, tapi kalaunya tulaknya hari Jumat itu jua, lalu inya kada bejumat, gara-gara inya musafir tadi tulak itu kada bejumat jadinya, maka musafirnya haram. Musafirnya haram. Kada boleh, berdosa. Tapi kalaunya tulaknya sebelum subuh, tulak sebelum subuh, misal jam 3 tulak sudah sidin, lalu kada bejumat, kada masalah. Kenapa? Karena berangkatnya sebelum Jumat. Maka berangkatnya sebelum subuh hari Jumat. Maka boleh inya kada bejumat. Tapi kalaunya berangkat hari Jumat, jam 8 tulak, di tengah jalan orang bejumatan, sidin tarus saja kada tahu-tahu. Sampai tempat tujuan orang bulikan sudah bejumatan. Nah, kada bejumat nih sidin nih, maka musafir sidin haram, berdosa. Musafirnya berdosa. Wa aklul maitati wa hiya laysat mukhtassah bis safar. Dan boleh jua memakan bangkai. Ini misal orang musafir nang bahari. Orang musafir bahari, lalu di tengah jalan misal kadada makanan napa-napa, kelaparan, ada tetamu bangkai, maka boleh memakan bangkai tadi sekedar kawa menyambung hidup aja. Jangan sampai kanyang. Ini ada perbedaan sekedar kawa menyambung hidup lawan kanyang. Melihat misal di tengah jalan ada ayam mati. Nah, ini kesempatan ya sidin pas parut lapar lalu dibakar sidin. Sekalinya kenyamanan habis seikungan. Nah, ini makan lapar namanya. Kada boleh. Ini misal orang ini kelaparan sudah, kadada lagi makanan. Cari buah-buahan kadada, apa-apa kadada. Tetamu bangkai. Bangkai napa kah? Lalu dimasak sidin dan memakannya sekedar kawa menyambung hidup. Nah, ini boleh gitu. Wa tanafulu ala rahilah, dan boleh jua tanaful. Tanaful itu sembahyang sunnah ala rahilah, di atas kendaraan. Sembahyang sunnah di atas kendaraan boleh. Baik itu inya musafirnya parak, apalagi musafirnya yang jauh. Maka boleh sembahyang sunnah di atas kendaraan. Misal ujar sidin, aku ni biasa sembahyang duha, ujar sidin. Cuma berangkat tadi itu kada sampat berduha. Lalu di mobil sembahyang, Allahu Akbar, sembahyangnya duduk di atas mobil dan kada menghadap kiblat. Arahnya ke mana? Arahnya jalan tu pang, kada mengarah ke kiblat. Bolehlah, boleh. Kenapa? Karena musafir dan yang digawinya sembahyang sunnah. Tapi kalau sembahyang wajib, kada boleh. Ini banyak orang yang tersalah. Banyak orang yang tersalah. Pernah ulun beberapa kali menemui orang, anu, bos, jar, sembahyang di mobil. Pian apa sembahyang di sini? Inggih, jar, bos sembahyang di mobil sudah, jar. Ah, jar ulun, kenapa bos sembahyang di mobil? Inya kada boleh sembahyang wajib itu kada menghadap kiblat. Dan harus dalam keadaan berdiri kita. Jadi kalau sembahyang wajib berbeda dengan sembahyang sunnah. Kalau sembahyang sunnah boleh kita sembahyang di mobil. Handak sembahyang sunnah duha, sunnah qobliyah zuhur, ba'diyah zuhur, qobliyah asar, qobliyah maghrib atau ba'diyah maghrib atau qobliyah isya, ba'diyah isya, atau sembahyang sunnah yang lainnya boleh pian di atas mobil pian atau di atas kendaraan, kawan nang membawa, seorang di belakang, Allahu Akbar, sembahyang. Boleh. Cuma mencukupi syarat-syarat sembahyang. Di antaranya pakaiannya suci, anunya harus suci seberataan. Nah, ini boleh tanaful ala rahilah, boleh sembahyang sunnah di atas kendaraan. Misal handak ke Jabirin tadi, handak ke Jabirin ujar sidin. Lalu di tengah jalan sembahyang sunnah. Bolehlah, boleh. Walaupun kada menghadap kiblat. Tapi kalau sembahyang wajib, biar pian sampai ke ujung Kalimantan bahasanya, kada boleh, tetap pian wajib sembahyang dalam keadaan berdiri kalau nya mampu dan menghadap kiblat. Wa tayammum wa isqatul fardhi bihi wa la yakhtassu hadza bisafari aidan. Wa kharaja bima laisa ba'ithahu ma'siyah walau kana 'asiyan bisafar wa huwa man ansya'a safarahu li ajlil ma'siyah. Nah, berbeda ujar sidin dengan yang musafir yang mubah tadi. Bi an ansya'a, dengan bahwasanya man ansya'a safarahu, orang yang timbul niat musafirnya tadi, li ajlil ma'siyah, tujuannya maksiat. Contohnya tadi hendak berzina. Kaman ansya'a safaran li makanin yuridu iqa'i ma'siyah fihi, ka qatli nafsin, seperti hendak membunuh orang. Tahu sidin beisi pada pasangan nih beisi selingkuhan di Banjar sana. Ini sidin kubunuh aja keselingkuhannya nih sidin. Lalu tulak ke Banjar, tujuannya apa? Hendak menyodok nang itu. Hendak menyodok selingkuhan bini misal. Maka selama pian musafir itu pian kada boleh mengkosor, kada boleh menjamak. Kada ada dapat izinnya. Au zina, atau hendak menggawi zina. Au syariba khamrin, atau au syarba khamrin, atau minum khamar, au ghairi dzalika minal ma'asi, atau yang selain itu daripada gawian-gawian maksiat. Tujuannya tulak tadi tu karena maksiat, maka kada boleh mengkosor. Fa innahu la yahillu wa la yajuzu lahu at-tarakhus bi syai'in min tilkal umur fi safarihi dzalik. Maka kada halal dan kada boleh ujar sidin menggawi daripada perkara-perkara yang diizinkan tadi. Kada boleh meninggalkan sembahyang Jumat, kada boleh sembahyang sunnah di atas kendaraan, kada boleh apa, bebuka di tengah jalan munnya bulan puasa, kada boleh mashu alal khufain, kada boleh menjamak dan kada boleh mengkosor sembahyangnya. Li'annahu la yatawassalu bi rukhasillahi illa maharimihi. Wa misluhu al-'asi bisafari fis safar, wa huwa man ansya'a safarahu li ghairi ma'siyah thumma qalabahu ma'siyah. Ka an safara li tijarati mathalan thumma qalabahu fi athna'ihi li 'amalin ma'siyah. Fala yatarakhasu kasabiqihi, fa in taba tarakhasa mutlaqan. Nah, contoh lagi ujar sidin, jadi orang yang musafir itu ada yang tujuannya mubah atau yang wajib atau yang sunnah tadi, termasuk daripada yang mubah ini. Ada yang tujuannya karena maksiat. Ada jua yang tujuannya mubah atau sunnah tujuannya. Handak apa? Aku handak ke Banjar ujar sidin, handak bejualan, mubah bejualan. Membawa barang mulai Palangka ke Banjar. Apa yang dibawa macam-macam jualan. Mubah musafirnya ini. Sakalinya di tengah jalan tegoda lawan panderan kawan. Ujar kawan, ikam di Banjar sana rami urang ja tiap malam naikan dugem bahasanya tuh. Misal kita usanan aja jar, naikan aja kita nih jar. Lalu tujuannya tadi berubah, yang asalnya handak bejualan, lalu tujuannya berubah jadi maksiat. Atau tujuannya, ikam ja di Banjar sana, bininya bungas-bungas. Wah, ya rugi jar, pulang Banjar kada dapat bini, kada dapat binian kisahnya. Lalu sidin ke Banjar berubah, yang asalnya tujuannya bejualan, jadi tujuannya maksiat. Nah, maka orang ini ujar sidin yang asalnya boleh inya mengkosor menjamak, Gara-gara di tengah jalan berubah niatnya, maka kada boleh. Fala yatarakhas, kada boleh. Fa in taba, seandainya pulang bertaubat, seandainya bertaubat di tengah jalan, dapat bisikan kawan yang membawai ke situ tadi. Lalu niatnya berubah. Sekalinya tetamu pulang lawan kawan, kawan ini mau menunjukakan jalan baik pulang, ujar kawan, ikam baapa? Bilanya ke Banjar gasan mainan binian aja, ujar kawan. Apa gunanya? Maka ikam handak bejualan. Lalu sidin ni sadar, taubat pulang. Astagfirullah, ujar sidin, aku handak bejualan aja sidin. Kada jadi umpat kawan nang seikung tadi, bejualan aja. Nah, betaubat sidin, tarakhasa, maka boleh. Boleh pulang mengqasar, menjama. Itu pun catatannya, wa in tabal awwalu wa huwal asi bisafar, fa awwalu safarihi mahallu taubati. Fa in baqiya min mahalli taubatihi ilal maudhi'i alladhi yuriduhu marhalatani fa aktsar tarakhasa bil umuri allati yushtaratu laha tulus safari kal qasri wal jam'i wa illa fala. Au kana al baqi aqallu minal marhatain tarakhasa fil umuri allati la yushtaratu laha tulus safar ka aklil maitati lil mudtar. Nah, jadi ujar sidin, orang yang asalnya niatnya mubah, kemudian di tengah jalan berubah jadi maksiat niatnya tadi. Kemudian inya bertaubat pulang. Yang asalnya boleh mengqasar menjama jadi kada boleh. Kemudian di tengah jalan betamu pulang lawan kawan, betaubat inya. Jadi boleh lagi. Tapi musafirnya tadi dihitung pulang dari tempat inya taubat tadi. Misal dari Palangka nuju ke Banjar tadi. Dari Palangka sampai Pulang Pisau niatnya bejualan. Dari tulak Palangka mulai rumah niat bejualan bawa barang. Sakalinya tetamu kawan, ujar kawan membawai kepada maksiat. Lalu tujuannya berubah jadi maksiat. Sakalinya tetamu kawan pulang, betaubat pulang. Tetamunya di mana? Di Kapuas, betaubatnya. Jadi dihitung mulai Kapuas sampai Banjar, itu sampai kada dua marhalah atau lebih. Kalau sampai dua marhalah atau lebih, maka boleh sidin mengqasar dan menjama. Tapi kalau inya kada sampai, kada sampai dua marhalah, maka boleh menjama, kada boleh mengqasar. Boleh menggawi yang perjalanan pendek tadi, misal kayak meninggalkan sembahyang Jumat atau makan bangkai sekedarnya aja tadi, atau sembahyang sunnah di atas kendaraan, maka itu boleh. Kalau dari Kapuas sampai Banjar tadi kada sampai dua marhalah. Tapi kalau sampai dua marhalah, maka boleh sidin menggawi, mengqasar, menjama, ninggalkan sembahyang, berbuka puasa dan yang lain sebagainya. Nah, jadi ini ada yang maksiat di tengah, tujuannya mubah, tapi di tengah jalan berubah jadi maksiat. Ada jua orang yang musafir tujuannya mubah, tapi inya maksiat di tengah jalan. Contoh kayak apa? Lagi di tengah jalan sakalinya melihat bibinian mengawai. Lalu disinggahi sidin, "Handak mana, Ding? Ayo naik sini nah, abang antar." Lalu dirayunya bibinian ini, dibawainya bepacaran. Maksiat aja tuh, atau diitihinya nang bibinian ini bebuka-buka, diitihinya nah kesempatan ujar sidin melihat maksiat. Jadi kan ini maksiatnya di jalan. Ini orang ini tujuannya mubah, tapi maksiatnya di jalan. Maka tetap boleh ujar sidin mengqasar dan menjama. Nah, jadi ini ada perbedaan antara orang yang musafir. Wa ayyakuna safaruhu mubahan, bahwasanya musafirnya mubah. Kalau musafirnya karena maksiat, maka kada boleh mengqasar, kada boleh menjama. Kalau musafirnya mubah, wajib atau harus atau makruh, maka tetap boleh mengqasar dan menjama. Wa niyatul qasri indal ihram, wallahu a'lam. Wal ilmu bijawazil qasri. Dan syarat yang selanjutnya, wal ilmu bijawazil qasri, wallahu a'lam. Mudah-mudahan kita semua diberikan taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala untuk melakukan perbuatan taat yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan rezeki yang halal lagi berberkah dan melimpah kepada kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita bersama orang-orang yang salihin, kita semua dijadikan hamba-hamba yang salihin, yang istiqamah, yang selalu bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mematikan kita semua dalam keadaan husnul khatimah ma'al afiyah, dan kita semua dikumpulkan bersama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di surga Firdaus bighairi hisab. Ala hadhihi niyah wa ala kulli ma nawa bihi salafuna salihun wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.